Wel, croeso cynnes I chi, mae'n hyfryd gweld eich wynebau chi unwaith eto. Ac ni'n falch iawn I allu croesawu Rhodri Glyn yma gyda ni. Ni wedi bod yn gweddio amdano fe, ac am y teulu am y symud sydd wedi bod iddo fe, ac ni wrth yn bod yma heddi. A fi wedi gofyn I Rhodri, nes ymlaen yr oedfa, I jyst I rannu gyda ni sut mae pethau'n mynd y Mangor a gyda'i waith yn Mangor yn benodol, ond hefyd gyda y coleg hefyd. Felly, ni edrych ymlaen I glywed. Fe fod yn gweddio ni chi bod yn ystyrlon. Ni yn croesawu hefyd Morris nôl ato ni, sy'n gweld yn mewn nawr. Croeso nôl, nes cael ti gyda ni. Ar ôl yr oedfa, gai annog chi I aros, I barhau yn ein addoliad, trwy cymdeithasu yn gilydd. A mae yna baned, bydd yna baned yn y cefn fan hyn gai annog chi I aros. Mae'n hyfryd cael ymwelwyr gyda ni heddiw. Ac yna ar ôl hynny bydd ysgol Sul yn dilyn. Ac yna heno, eto bydd Rhodri'n arwain y cyfarfod am 5 o'r gloch. Fi anogaeth I chi ddod yma heno hefyd. Gyda trefn o'r wythnos mae wedi bod ar y sgrin. Just ambell I beth yn newid. Dydd Sadwrn nesaf, mae bwriad oedd cael cyfle I roi addurniadau nadolig lan yn y capel. Ond, ie. Ni wedi newid hynny, ni'n canslo yn nadolig blwyddyn yma. Ni'n newid, ni'n mynd I wneud nos Fawrth. Ni'n mynd I roi addurniadau lan nos Fawrth am hanner awr wedi 5 cyn cwrgweddi. Felly, os chi eisiau dod â chydig o fwyd gyda chi, gawn ni bach o fwyd I ddechrau. Wedyn, gawn ni sesiwn bach o roi addurniadau lan. Wedyn, cyfarfod gweddi, a os bydd mwy I wneud, llwn ni wneud ar ôl cwrgweddi neu rhywun noson arall. So dyna newid y trefniadau o ddydd Sadwrn. Ac wedyn, cwrgweddi nos Fawrth, Wyn y siarad nos Iau, a'r emyn, clybiau Dy Gwener, ac yna Sul nesaf, emyr bydd bore a'r hwyr. Gai atgoffa chi, mae cyfle ola nawr I ni roi casgliad y mis, sef I Tom a Nerys, lle ydyn ni sôn mwy amdano nhw heno. Ac yna, jyst I ni gofio am y gwahanol weithgareddau bydd yn digwydd dros cyfnod y Nadolig. Mae lot o gyfarfodydd gwahanol, lle gadwch ni fod yn weddigar am hynny. Mae Rhodri Jones hefyd yn pregethu'n resolfen bore yma. Ni'n cofio amdano fe. Gydwch ni weddio fo'n gilydd. O ddew ein tad, I ni yn falch bod cyfle nawr gyda ni I ddod I daddoli di, I ni falch o weld ein gilydd. O do arglwydd ni yn gofyn nawr y byddwn ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb di. A bydd yr ysbryd a'r waith yn ein calonnau ni, yn bywhau ni, yn dangos I ni o'r newydd, maint dy gariad di, yn dangos I rywun falle am y tro cyntaf, eu hangen nhw am waredwr a bod Iesu Grist ar gael ar eu cyfer nhw. Ni'n diolch am ddod a Rhodri yma'n ddiogel, ni'n gweddio dy fendith arno fe ac ar ei deiliau, ni'n cyflwyno'r eglwys y Mangor I ti bore yma. A byddi di'n bendithio'r eglwys fyna. Cyflwyno'r Rhodri yn resolfen yn gweddio byddi di'n ei ddefnyddio fe fyna dy ogoniant. Ni am I ti, o Dduw, gael dy ogoneddi, ni am Iesu Grist I gael ei ddyrchafu. Felly, anfon yr ysbryd yn ei rym os gweli di fod yn dda, am bod ni'n gofyn pob peth yn enw Iesu Grist. Amen. Bod da. Hyfryd cael bod yma hefo chi, a'ch gweld chi, ac dwi'n edrych ymlaen yn arw iawn I gael addoli hefo chi heddiw. Pawb o Fangor yn cofio atoch chi hefyd, ac yn gofyn bod yr arglwydd yn bendithio pan fyddwn ni'n gweddio amdano chi yn gyson. Dwi am ddechrau hefo Salm 106 cyn I ni ganu mawl i'r arglwydd. Mae adnodau dechreuol Salm 106 yn annog ni fel hyn. Molwch yr arglwydd, diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw ac y mae ei gariad hyd byth. Ac yn ystod yn gwasanaeth bora, mi fyddwn ni'n myfyrio ar ddaioni, heilioni, gras a chariad Duw wrth I ni edrach ar un o ddamhegion Iesu Grist. Ond dowch I ni foli'r arglwydd ar gân I ddechrau. Da ni am ganu
Rhif 2 yn yr atodiad. Can, neu emyn, sydd yn galw ar ei ddiw yn harwain ni. Arglwydd, tyrd a llefara di wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. Planar gwir yn ein clonau yn ddwfn, trawsnewidia ni ar dyddelw. Fel bod golau Crist yn llewyrchu'n glir yn ein cariad ni mewn gweithredoedd ffydd. Arglwydd, tyrd, llwydda ynom ni, dy fwriadau di dogoniant. Dwch ni godi i ganu mewn gilydd. Wel, fysa rhai o'r plant yn licio dod ymlaen i'r blaen yma, i mi gael gair bach efo chi. Ie, dwch chi fama. Mae gen i, dwi eisiau gwneud bagan bach efo chi fan, dwi eisiau gwneud deal efo chi, iawn?
ofyn I chi wneud rhywbeth, ac os da chi'n gallu gwneud y peth yna, na I roi anrheg bach I chi. Iawn? Ydych chi'n hapus o hynny? Ydych chi eisiau gwybod I ddechrau be dwi'n mynd I roi I chi? Ie? I wneud o'n 10. Ie? Iawn. Siwr iawn os yw'r pethau yma wedi gyrraedd Caerdydd eto. Pwy sy'n hoffi ebost? Wel, gwych. Reit. Felly, fysa pawb yn hoffi ebost? Iawn. Oce, gwych. Rwan, da chi angen gwybod be I wneud I gael ebost, ydych? Oce, ni weld pa mor dalentog ydych chi. Beth am I ni gael rhyw sialens bach fel hyn? Defnyddiwch tafod I gyffwrdd eich trwy. Iawn? Felly dwi eisiau bawb drio ymestyn eich tafodau. Ie, eich tafod eich hun, rwan. Ymestyn eich tafod a cyffwrdd eich trwy. Ac os da chi'n gallu gwneud hynny, harifo I chi. Iawn? A na I wneud hefyd, I fod yn 10. Iawn? Chi'n barod? Dych chi'n gorfod cael llygyd, dwi'n gwybod, pa fi'n llygyd. Na. Na. Agos, ond na. Na. Ti jyst yn tynnu tafod ar fi? Na. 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 O, diar. Be da ni'n gwneud hwn ta? O, dwi'n meddwl, na I gael un. Mae'n rhaid iawn, ydy? Na? Fysa ni'n 10? Chos nes I ddim wneud o? Okay. Iawn, be am I drio rhywbeth arall ta? Ar y thema tafod, be am I ni drio gwneud siap I bedol efo'n tafod? O, mae ni, mae'n gwella wan. Waw, mae gennym ni chydig bach o broblem. Mae yna rhai yn gallu gwneud, a mae yna rhai ddim. Ac o be dwi'n gofio mewn rhyw wers wyddoniaeth nes I yn yr ysgol, mae'n debyg bod hynny'n wir amdano ni fel pobl. Mae yna rhai jyst yn gallu gwneud, a mae yna bobl eraill yn methu gwneud. Felly, be am I fi roed haribos I rhai sy'n gallu gwneud? Ie? Ie. Wel ta, mae hyn I gyd yn gwneud I ni feddwl am gwestiynau ynglyn â be sydd yn 10, be sydd ddim yn 10. Ac yn ystod y gwasanaeth heddiw, da ni'n mynd I fod yn meddwl am hynny wrth I ni feddwl am Dduw a'r arglwydd Iesu Grist. Be mae'r Beibl yn I ddeud am sut mae Duw yn ymwneud â ni. A be mae'r Beibl yn dysgu ni ydy pan da ni'n meddwl am gael perthynas efo Duw, plesio Duw, yn naturiol da ni yn methu gwneud hynny. Oherwydd yn pechod ni, oherwydd bod ni'n hunanol ac yn gwneud pethau na ddylson ni. Ac felly, yn naturiol, dos o neb ohono ni'n heiddi cael bod yn ffrindiau hefo Duw, ond mae Duw yn 10 ac yn hael. Mae Duw isio rhoi I bethau da, I gariad a'i fendith I ni. Ac felly, er bod ni yn methu gwneud beth sydd angen I fod yn ffrindiau efo Duw, mae Duw yn dangos I be mae'r Beibl yn I, y gair mae Beibl yn I ddefnyddio, I dangos I ras. Mae'n rhoi anrheg yn rhoi rhodd I ni. A dyma chi adnod bwysig o'r Beibl. Effesiaid 2, adnod 8. Trwy ras yr ydych wedi eich achub, trwy ffydd, a mae cyfeithiad arall yn ychwanegu, da chi ddim wedi gwneud dim I heiddi'r peth. Anrheg Duw ydi o, da chi'n gallu gwneud dim i'w ennill, felly does dim lle I unrhyw un frolio. Felly, os da ni'n trystio Iesu Grist, mae Duw yn rhoi anrheg I ni, yn rhoi I gariad, yn rhoi I berthynas hefo ni. Nid achos bod ni wedi gwneud unrhyw beth I heiddi fo, ond achos bod Duw yn dda, a trwy Iesu Grist mae Iesu wedi dweud, dwi yn mynd I wneud pob peth ar eich rhan chi. Felly meddyliwch, mae fel chi oedd yn methu gwneud siap I bedol, mae fel bod y person oedd yn gallu gwneud yn dweud na I roed yr anreg ar eich
drosto chi, na i rannu fy anrheg efo chi. Felly, gewch chi gyd un, achos yn Iesu Grist, da ni'n cael profi lot mwy na da ni'n heiddi, achos bod Dyw yn dda, achos bod Dyw yn hael, ac yn Iesu Grist yn caru rhoi rhoddion da i'w blant. Dyn nhw'n sawd? Ac, wel, pan ddech chi'n mynd adra, de, os ydych chi'n methu gwneud, peidiwch â mynd adra trio marfer waith chi erbyn. Chi. Diolch yn fawr iawn. Croeso. Ti? A na ni weddio, ia? Na ni weddio yn sydyn cyn i ni fynd yn ôl i'n seti. O arglwydd Dduw, da ni'n diolch dy fod ti yn gweld bod ni yn methu gwneud pob peth fel y dylia ni. Ond bod Iesu Grist wedi dod i ddangos dy ras di. Mae'r rhodd ydi yn hachubiaeth ni, yn perthynas ni hefo ti. Arglwydd, da ni'n gofyn y bydde di'n helpu ni ddeall hynny'n well trwy gyfrwng y gwasanaeth y bore yma. Y bydde di trwy dysbryd glân yn dangos i ni pa mor hael wyt ti, a sut bod hynny weld mor glir yn ein gwaredwr yn yr arglwydd Iesu Grist. Derbyn yn diolch ni wan, a bendithio ni a maddau ni bob peth ydym ni'n neud na ddylswn ni'n neud. Achos bod ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch i chi. A mi wnawn ni barhau i foli'r arglwydd wrth i ni droi yn y llyfr ymynat rhif 376. O iechydwriaeth gadarn, o iechydwriaeth gwir, fu dyfais o'i chyffelib erioed ar fôr na thir. Mae yma ryw ddirgelion rhyddyrus un ti ddyn, ac nid oes all ei datrys, ond diwdod mawr ei hun o ras di-drai di-derfyn, tragwyddol ei barhad. Yng nghlwyfau'r oen fu farw, yn unig mae iachad. Iachad oddi wrth ei ogrwydd, iachad o ofnau'r bedd, a chariad wedi wreiddio ar sail tragwyddol hedd.
Mi nath Gwydion ac Emyr ofyn i mi rannu chydig bach efo chi, ynglyn â sut mae pethau mynd ym Mangor, ac ai ddiolch i chi yn fawr iawn gwybod bod yna nifer yna chi wedi bod yn gweddio dros y symudiad. Dwi wedi bod yn gweinidogeithi yn weinidog Capel y Ffynnon ers mis Mai, ond yn byw yn Llansannan o fis Mai tan ddiwedd mis Awst. Oeddan ni'n eiddgar i allu symud i Fangor erbyn cychwyn y tymor ysgol. Oeddan ni'n symud Awst 30 a wedyn ymhen 4 diwrnod, dwi'n meddwl, oedd y genod yn cychwyn yn ysgol y Garnedd. Felly, da ni'n ddiolchgar am ddarpariaeth Duw yn yr amseru, yn sicr. Dwi'n meddwl fos ni'n licio commute ar hyd yr A55 i fynd â plant i'r ysgol. Ond mae wedi bod yn amser hyfryd o ddiolch am ddarpariaeth Duw, ac o ddiolch am yr eglwys sydd yna ym Mangor yng Nghapel y Ffynnon. Maen nhw wedi bod yn raslon iawn, yn amyneddgar hefo ni, yn ystod yr holl gyfnod yna o da ni methu trefnu amseru dim byd, achos mae'n dibynnu ar symud tŷ. Ond da ni yn setlo yn dda iawn ym Mangor, ac yn mwynhau, fel chi dwi'n siŵr, y paratoada at y dolyg. Lot o gwestiynau pwysig fel lle mae'r goedan dolyg yn mynd yn y tŷ newydd. Ond mi fyddwch chi'n gwybod hefyd fel eglwys bod ni yn mynd i werthu hen adeilad Capel y Ffynnon, a da ni ar hyn y bryd yn cyfarfod yng nghanolfan gymunedol Penros Garnedd sydd yn gyfleus iawn, just oddi ar yr A55, digon o le parcio. Ond wrth gwrs, hefo, fel da chi'n gwybod, hefo symud o adeilad i adeilad, mae yna anawstera eraill yn codi o ran cynllunio i'r dyfodol. Felly, os newch chi weddio, dwi'n gwybod bod chi mewn sefyllfa debyg o ran y dyfodol a defnydd o adeilad, ond da ni hefyd yn gofyn ar i'r arglwydd roi darweiniad i ni ynglyn â'r cama nesa. Ac i mi, os fysa chi'n gweddio mod i yn dod i nabod yr aelodau, a bod ni'n gallu gweld y patrwm yma'r arglwydd yn ei roi i ni i'r dyfodol fel eglwys, mi fyswn ni'n gwerthfawrogi hynny. A mi ydw i hefyd yn gweithio rhan amser fel cydlynydd rhwydwaith Daniel Rowland ar y cyd â Coleg Union ym Myryn Tirion. Ac felly, da ni yn y cyfnod yna o drafod, o gynllunio, gobeithio i allu darparu hyfforddiant diwynyddol yn Gymraeg, ac yn edrych ymlaen yn fawr i'r prosiect yna ddatblygu, a gweld lle yn union y bydd yr arglwydd yn agor drysain i gydweithio hefo eglwysi ar hyd a lled Cymru. Felly, diolch i chi am eich gweddiau, yn gwerthfawrogi hynny yn fawr iawn, ac am y cyfle i gael rhannu hefo chi. Da ni am droi at air Duw hefo'n gilydd rwan, i ni wrando ar un o ddamhegion yr arglwydd Iesu. Os newch chi droi hefo fi i Mathew, pennod 20, a dwi am ddarllen o ddechrau pennod 20 hyd at adnod 16. Felly, Mathew, pennod 20, adnodau 1 i 16. Dwch ni wrando ar air Duw hefo'n gilydd. Y mae teyrnas nefoedd yn debyg i berchen tŷ a aeth allan gyda'r bore bach i gyflogi gweithwyr i'w wynllan. Cytunodd ar gweithwyr am dal o 1 darn arian y dydd ac anfonodd hwy i'w wynllan. Aeth allan eilwaith tua 9 gloch y bore a gwelodd eraill yn sefyll yn segur yn y farchnad. Dywedodd wrthynt wythau, ewch chwi hefyd i'r wynllan, ac fe dalaf i chwi beth bynnag fydd yn 10, ac eithant yno. Yna, fe eith allan eto tua chanol dydd, a thua 3 o'r gloch y prynhawn, a gwneud fel o'r blaen. Tua 5 o'r gloch, aeth allan a dod o hyd i eraill yn sefyll yno, ac meddai wrthynt, pam ydych yn sefyll yma drwy'r dydd yn segur? Am na chyflogodd neb ni, oedd ei hateb. Ewch chwi hefyd i'r wynllan, meddai ef. Gyda'r nos, dyma berchen y wynllan yn dweud wrth ei oruchwyliwr. Galw'r gweithwyr a thal eu cyflog iddynt gan ddechrau gyda'r rhai diwethaf a dibennu gyda'r cyntaf. Daeth yr rhai a gyflogwyd tua 5 o'r gloch a derbynniasant 1 darn arian yr un. A phan ddaeth yr rhai
a gyflogwyd gyntaf, tybiasant y caint fwy. Ond un darn arian yr un a gawsant hwythau hefyd. Ac wedi ei cael, dechreussant rwgnach. Dechreussant rwgnach yn erbyn y perchen tŷ, gan ddweud, dim ond 1 awr y gweithiodd y rhai diwethaf yma, a gwnaethos twyn gyfartal â ni, sydd wedi llafurio drwy'r dydd yn y gwres tanbaid. Ond atebodd y meistr, gyfaill, meddai wrth un ohonynt, nid wydd yn gwneud cam a thi. Ond nid am 1 darn arian y cytunais da mi. Cymer yr hyn sydd i ti, a dos ymaith. Rwy'n dewis rhoi i'r olaf yma fel i tithau. Ond nid yw'n gyfreithlon i mi wneud fel rwy'n dewis am heiddo fy hun, neu ai cenfigen i'w dymateb i'm heilioni. Felly, bydd y rhai olaf yn flaenaf a'r rhai blaenaf yn olaf. Amen. Dewch i ni droi at Dduw a gweddio efo'n gilydd. O Dduw ein tad, da ni'n dy glodfori di, dy fod ti'n Dduw ardderchog, yn Dduw sanctaidd a chyfiawn, graslon a thrigarog, yn Dduw da, yn Dduw sydd yn hael hefo dy bobl, yn Dduw sydd yn caru rhoi rhoddion da i'th blant, yn bod ni o ran yn heiddiant, yn heiddi dim. Da ni'n gwybod o dair di, da ni'n gwybod yn yn bywyda'n hunin, sut ydyn ni'n gallu bod yn anheilwng ddydd ar ôl dydd, yn yn gweithredoedd, yn yn meddylia, yn yn geiria. Yn bod ni yn hytrach na ymddiried yn o ti ac yn gwneud yr hyn y rwtyn i ddymuno, bod ni'n aml yn dyrchafu'n hunin i fod yn feistri, yn greu beth da ni'n ddymuno, yn brifo pobl eraill, yn brifo hyd yn oed y bobl anwyla i ni, yn dangos dyfnigrwydd i beidio darostwng yn hunin i ti. Ac arglwydd, da ni'n gwybod nad ydyn ni o safbwynt cyfiawnder yn heiddi unrhyw beth o dy ddaioni di, ond eto, mae dair di yn dangos dro ar ôl tro sut yr wyt ti'n Dduw sy'n llawn gras. A bod y gras o'n disgleirio i ni yn Iesu Grist. Sut y gwnaeth o weld yn cyflwr ni, sylweddoli'n pechod a'n gwrthryfel ni, ond oherwydd mawredd dy gariad di, bod dy fab anwyl di wedi dod i'n plith ni, wedi gwisgo cnawd, ac wedi darostwng ei hun i fynd i groes Calfaria yn lle ni. I gymryd yn pechod ni arno fo'i hun, i wynebu dy lyd cyfiawn di am yn pechoda ni. Diolch i ti am y fath ras o feddwl. A da ni'n gweddio o Ysbryd Sanctaidd y byddi di yn gwneud y gwirionedd hwn yr ydyn ni o bosib wedi glywed lawer gwaith. Y byddi di'n gwneud y gwirionedd yma'n reality i ni. A'r gwyddella bod na rei ohono ni bora yma sydd wedi clywed ond heb eto ildio i'r arglwydd Iesu. Da ni'n gofyn y byddi di'n gwneud y gwaith dirgel hwnnw yn calonna ni wrth i ni glywed y bora yma. Fel y gallwn ni nid trio cuddio yn beia a meddwl bod pob peth yn iawn, ond bod ni'n gallu caniatáu ti, Ysbryd Sanctaidd, yn argyhoeddi ni am tywys ni at yr arglwydd Iesu. I wybod ynddo fo wrth ildio i'r arglwydd Iesu y profwn ni faddeuant. Y cawn ni dderbyn yr etifeddiaeth, y cariad, y bywyd tragwyddol sydd ond yn dod yng Nghrist trwy ffydd oherwydd dy ras di. Da ni'n diolch felly arglwydd am yr hyn wyt ti wedi wneud, am yr heilioni yr wyt ti yn ei ddangos i dy bobl ddydd ar ôl dydd, ac yn gofyn y byddi di'n helpu ni i ddiolch, i drysori, i werthfawrogi pwy wyt ti a'r ffordd yr wyt ti wedi gweithredu ac rwyt ti wedi addo y byddi di'n gweithredu. Da ni hefyd arglwydd yn gweddio am dy eglwys di. Ar hyd a lled y byd, ond yn benodol, da ni'n gweddio am dy eglwys di yma.
yn diolch i ti, Arglwydd sut rwyt ti wedi bendithio dros y blynyddoedd. Yn gofyn y byddi di eto yn bendithio'n helaeth dros y mis a chydig sydd na rwan cyn y Dolig. Arglwydd, da ni'n dyheu am brofi dy ysbryd di ar waith yn rymus. Fel bod y stori gyfarwydd honno amdana ti yn anfon dy fab i'r byd, yn cael ei enni y Methlem, y byddi di trwy gyfrwng y stori gyfarwydd honno yn dod yn dduw byw i bobl. Da ni'n dyheu am gael ffrindiau aelodau'n teulu ni, rhai sydd heb eto ddod i berthynas fywiol a ti yn profi gwaith gras ni cael o'na nhw. Felly Arglwydd, da ni'n gweddio dros bob un oedfa, bob un ysgol Sul, y gweithgaredd plant ieuenctid a'r gwahanol ddigwyddiadau fydd yn digwydd dros y misoedd nesaf. Arglwydd, gweithiau'n rymus trwyddyn nhw. Tuda phobl i mewn i holi cwestiynau a rhoi ni'r hyder i allu dangos amynedd a chariad a dyhead i rannu dy gariad di mewn gair a gweithred. Arglwydd, da ni'n aml yn gallu teimlo'n analluog. Da ni'n aml yn teimlo yn swyl, ond da ni'n gofyn y byddi di yn gwneud ni'n hi i fod yn dystion i ti. Bendithia felly, Arglwydd, yr eglwys yma yng Nghaerdydd, yr eglwys i fyny ym Mangor, ac Arglwydd trwy'r cyfan gyna ni i fod yn dibynnu'n llwyr arna ti. Fel unigolion, mewn sefyllfaoedd anodd, dangos dy hun y Duw sydd yn noddfa ac yn erth yn gymorth hawdd dy gael mewn cyfynder. Cliw yn gweddi ni a'n gweddia tawel personol ni y bore yma, os gweli di fod yn dda. A gwna dewyllus di fel bod Iesu Grist yn cael y clod a'r mawl ac y mae o yn ei heiddi. Da ni'n gofyn y cyfan felly, yn enw ac yn heiddiant, ni'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddod i fyfyrio ymhellach ar ddameg Iesu Grist, dewch i ni ganu unwaith yn rhagor. Gan nesaf, rhif 51 yn grym mawl 2. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Does neb all ddirnad maint ei boen, pan guddiodd Duw y Tad ei wedd. Aeth tywellwch didew drwy y tir mwyn i'n gael tangnefedd. A'r penillion eraill. Dwch ni ganu.
wrth i mi deithio i lawr neithiwr, mi nes i sylwi fod na lot o bobl wedi penderfynu bod yr amser wedi dod i roi addurniadau Adolig i fyny. Dwi'n gwybod os da chi'n cytuno fo hynny, neu ydych chi'n meddwl bod ti'n lot rhy gynnar i ddod addurniadau Adolig i fyny, ond dwi'n siŵr bydd yna wahaniaeth barn yn y gynulleidfa yn bydd. Achos mae'n arferion nadoligaidd ni gyd yn wahanol. Mae gynnon ni gyd yn traddodiadau gwahanol, yn does? Pan mae hi'n dod i anrhegion dolig, pryd mae rhywun yn ei hagor nhw, lle ydych chi'n mynd. A'r peth rhyfedd ydy siarad efo teuluoedd eraill a ffeindio bod pobl eraill yn gwneud pethau mewn ffyrdd cwbl wahanol i chi'ch hun. Chmo, be? Agor anrhegion dolig, nosweil nadolig? Na. Neu oedd gynna i ffrind coleg ac oedd ei dad o yn blisman. Ac yn aml mi oedd y dad o'n gweithio shift nos ac felly ddim hefo nhw bore dolig. Ac oedd nhw'n agor i anrhegion dolig nos diwrnod dolig. Ac o'n i methu credu'r peth. Oedd o'n teimlo'n greulon i fi beidio agor anrhegion dolig bore dolig. Mae gynnon ni gyd yn arferion gwahanol a weithiau, pan da chi'n clywed am ffordd arall o wneud pethau, mae yna ymateb eitha chwyrn yn gallu bod, di hynna mae'n iawn. Da chi'n gallu bod fel la. Pan nes i ddarllen Mathew pennod 20 ac dameg yr arglwydd Iesu, be nathoch chi feddwl? Oedd o'n ddisgrifiad o fos teg neu bos anheg? Bosib bod yna reina chi wrth wrando ar y ddameg wedi meddwl, wel, taswn i'n fos, fyswn i ddim yn gwneud pethau felly. Ac felly, mae o'n gwneud i ni feddwl yn dydy. Be sydd gan yr arglwydd Iesu i ddeud wrthyn ni yn y ddameg yma am Dduw? Am degwch, am gyfiawnder, am ras Dduw. Mae'n gwneud i ni feddwl yn dydy. Mae'n gwneud i ni ail ystyried o bosib y ffordd yr ydyn ni yn gweld y materion yma o degwch. Ac yn enwedig yn yn cyfnod ni, mae'n gwneud i ni feddwl eto ynglyn â'r terma yma da ni'n clywed lot amdanyn nhw. Cydraddoldeb, tegwch, hawliau dynol. Maen nhw'n derma da ni'n clywed trwy'r amser yn yn cyfnod ni. Ond yn aml, maen nhw'n derma sy'n cael ei defnyddio mewn gwagle. Lle ni fel Cristnogion, pan ydyn ni'n sôn am degwch, pan ydyn ni'n sôn am gydraddoldeb, da ni isio gwreiddio nhw yn yr hyn mae'r arglwydd yn ei ddeud, yn ei air. Ac wrth gwrs, pan da ni'n meddwl am hanes y pethau yma yn diwylliant ni, yn amlach na pheidio mi sylwn ni'n ia oherwydd sylfaen feiblaidd, yma yna syniad o degwch bod cymdeithas fod i gael ei gweithredu a'i threfnu mewn ffordd arbennig. Ond beth da ni'n gael yn y ddameg yma, wrth gwrs, ydy disgrifiad Iesu o deyrnas nefoedd. Ac fel cymaint o ddamhegion Iesu Grist, mae o'n cymryd elfennau cyfarwydd ac yn ei rhoi nhw ar ffurf sydd yn gwneud i ni feddwl eto. Sut mae pethau yn gweithio yn heyrnas Dduw? Ond wrth gwrs, fel pob rhan o'r Beibl, mae'r cyd-destun yn allweddol yn dydy. A mae Iesu, os olwch chi, yn dweud y ddameg yma yn syth ar ôl diwedd pennod 19, a da ni'n clywed yr adnod sydd yn diweddu yn darlleniad ni yn gynharach yn y gwasanaeth, ond bydd llawer o'r rhai blaenaf yn olaf ac o'r rhai olaf yn flaenaf. Felly mae'r ddameg yma fel petai hi'n esbonio y dywediad yna. Be mae o'n ei olygu? Bod y rhai blaenaf yn olaf a rhai olaf yn flaenaf. Felly wrth i ni fynd trwy ddameg, dwi am i ni ystyried i ddechrau y meistr, a'r ffordd mae'r meistr yn cael ei ddarlunio i ni yn y ddameg. Yna, da ni'n mynd i ystyried y gweithwyr, ac yna'n ola, wrth i ni feddwl am y gweithwyr ar hyn maen nhw wedi dderbyn gan y meistr, da ni'n mynd i ofyn cwestiwn eitha sylfaenol ynglyn â ni'n hunin. A sut ydyn ni yn ymateb i
yr hyn mae Duw yn ei ddatguddio i ni yn yr Efengyl. Sut da ni yn syml yn ymatab i Iesu Grist. Ond o'ch i ni ddechrau hefo y meistr. Wrth i ni feddwl y pwynt cyntaf am ddarpariaeth deg Duw. Nid 10 rhif dwi'n fel yna, ond 10 wedi dreiglo. Darpariaeth deg Duw. Dwi'n mynd i awgrymu wrthoch chi, pan da ni'n meddwl am y ddameg, bod cymeriad y perchenog neu'r meistr yn gwbl allweddol i'r ddameg yma. Oherwydd petai y meistr neu perchenog y wynllan yn gweithredu fel pawb arall, dos na ddim dameg gofiadwy. Dos na ddim byd i ddeud. Cwbl sgynnoch chi ydy stori sydd yn deud, mi oedd na berchenog gwynllan a nath o gyflogi gweithwyr yn y ffordd arferol diwadd y stori. Yr hyn sy'n gwneud y ddameg mor gofiadwy a diddorol ydy'r ffaith bod na dro yn y gynffon. Bod y meistr, bod y perchenog y wynllan yn gweithredu mewn ffordd anarferol. Hynod anarferol yn y ffordd mae o'n penderfynu cyflogi i weithwyr. Mae o'n cychwyn yn eitha cyffredin. Mae'n mynd allan i'r farchnad. Mae'n gweld y darpar weithwyr yno, fel oedd ei harfer nhw, yn mynd i le penodol mwyn cael ei cyflogi. A mae o'n mynd yna yn y bore bach, 6 gloch y bore, ac mae o'n gwneud bargan. Yn rhoi y telera allan, nid fel lot o gwmnïau mawr, yn cuddio pethau yn y print man, na, mae'n bod yn gwbl agorad yn deud, os newch chi ddod i weithio i'n ngwynllan ni am y dydd, na i roed 1 darn arian i chi yn gyflog. Wel, be mae hynna'n ddeitha ni? Mae'n deitha ni bod y meistr yn onest, bod y meistr yn deg, oherwydd yn ôl yr esbonwyr, denariws neu 1 darn arian y dydd, oedd y cyflog oedd angen mwyn cynnal teulu. Oedd o'n gyflog teg am werth diwrnod o waith. Oedd o ddim yn cam drin i weithwyr, da ni'n clywed lot dyddi yma am gyflog byw yn dydan. Wel, mae'r meistr yn y stori yma yn rhoi cyflog byw i'r gweithwyr. Am 6 gloch y bora, a mae o'n deud wrthyn nhw, iawn, cerwch i'r wynllan, da chi'n gwybod be ydy'r telera. A pan da ni'n meddwl bod hon, wrth gwrs, yn ddameg sydd yn disgrifio teyrnas Duw, mae o'n dangos rhywbeth i ni am gymeriad Duw. Mae Duw yn un sydd yn gyfiawn, yn deg. Dydy o ddim yn un sydd yn twyllo ni, dydy o ddim yn un sydd yn anheg yn newid yr rheola. Darllenwch trwy'r Beibl, a mae o'n deud yn glir wrthon ni be ydy'r telera, be ydy'r cyfreithia mae o wedi ei roed i ni fel dynoliaeth. Meddyliwch am ran yn gynnar yn y Beibl, yn Genesis penod 2, adnod 16 ac 17. Rhoddodd yr arglwydd Dduw o'r chymyn i'r dyn a dweud, ceifwyta'n rhydd o bob coeden yn yr ardd, ond ni cheifwyta o bren gwybodaeth da a drwg, oherwydd y dydd y bwytei ohono ef, byddi'n sicr o farw. A Duw yn siarad, yn glir, yn deg, yn gyfiawn, yn deud dyma'r amoda, dyma'r telera, dim twyll. Ond da ni fel dynoliaeth yn gwybod hynny, ac yn gwiro, ac yn mynd yn ffyrdd yn hunin yn dydan. A mae'r dinistr yn bywyda ni, yn byd ni yn brawf o hynny. Ond mae Duw yn gyfiawn ac yn deg. Mae Duw wedyn, wrth i ni ddarllen trwy'r Beibl, yn dangos yr tegwch, y cyfiawnder yma o iddo fo, trwy i ymwneud o a phobl, hyd yn oed pa mae'r bobl hynny yn eithriadol o anghyfiawn ac anheg. Ystyriwch un o ddywediadau Iesu Grist yn y bregaeth ar y mynydd. Y Mathew penod 5, pan mae Iesu yn disgrifio sut mae Duw, mae o'n deud fel hyn. Ond rwy fi'n dweud wrthych, carwch eich gelynion a gweddiwch dros yr rhai sy'n eich erlyd. Felly, fe fyddwch yn blant i'ch tad sydd yn y nefoedd,
oherwydd y mae ef yn peri i'w hael godi ar y drwg ar da, ac yn rhoi glaw i'r cyfiawn a'r anghyfiawn. Yn ddiw teg, a mae o'n darparu yn deg i'w bobl yn dydy. Ond da ni, yn aml, yn meddwl, allai'n trystio tegwch Duw. Allai'n trystio darpariaeth Duw. Felly, mae rhaid i fi sefyll yn y bwlch. Mae rhaid i mi wneud pethau, ella dyliwn i ddim, ond dwi'n gwybod bod dwi'n gallu trystio yn yr hyn mae'r arglwydd yn ei ddarparu ar yng nghyfer i. A dyna lle mae camdrin yn digwydd, dyna lle mae twyll yn datblygu yn union fel y digwyddodd yn yr ardd. Addag Efa yn gwrando ar gelwydd yr un drwg yn hytrach na trystio bod Duw yn darparu a bod Duw yn ffyddlon ac yn deg yn cadw at i air. Sut ydych chi yn meddwl am yr arglwydd y bore yma? Ydych chi'n trystio yn ei degwch o? Yn ei gyfiawnder o? Yn y ffaith bod o'n gaddo darparu ar yn cyfer ni? Neu ydych chi wedi cael eich hudo gan gelwydd yr un drwg sydd i'w gael mor gyffredin yn byd ni? Ni di'r ei sydd yn darparu dros o'n ni'n hunin. Os ydym ni'n cael pethau yn donia ni, yn gwaith calad ni sydd wedi golygu bod ni'n heiddi fo mewn rhyw ffordd. Felly, da ni'n gweld darpariaeth deg Duw, ond da ni'n gweld mwy na hynny'n dydyn. Wrth i ni feddwl am rôl y meistr yn yr ddameg hon, da ni'n gweld daioni a heilioni rhyfeddol Duw hefyd. Wrth i ni feddwl ymlaen trwy'r ddameg, mae o'n gwneud y cytundeb yna hefo'r gweithwyr am 6 o gloch o bora, ond mae'r hanes yn parhau. Mae'n mynd allan eilwaith am 9 o gloch o bora, a mae yna fwy o ddarpar weithwyr yna. Dywedodd wrth yn twythau adnod 4, ewch chwi hefyd i'r wynllan ac fe dalaf i chwi beth bynnag fydd yn deg. So ddim swm yn cael ei nodi, ond mae'r meistr yn deud na i roed cyflog teg i chi. Ac maen nhw'n mynd. A mae'r patrwm yn parhau yn dydy. Yna, fe aeth allan eto tua chanol dydd a thua 3 o gloch y prynhawn a gwneud fel o'r blaen. Tua 5 o'r gloch, ac wrth gwrs yr hyn sydd yn bwysig i ni gofio am 5 o gloch, ydy mae bron yn ddiwedd y diwrnod gwaith, dim ond awr o waith sy'n ar ôl i'w wneud, ond hyd yn oed i bobl sydd wedi bod yn segur trwy'r dydd, mae o'n deud wrthyn nhw, pam yr ydych yn sefyll yma trwy'r dydd yn segur am na chyflogodd neb ni, ewch chwi hefyd i'r wynllan, meddai ef. Dim sôn am gyflog teg, dim sôn am swm, ond mae o'n deud, mae yna waith i chi wneud, dwi eisiau i chi ddod i'r wynllan. Ac yna, da ni'n cael yr amser cyflog. A dyma lle mae pethau yn cael ei dangos yn eglur ynde. Mae cymeriad y meistr yn cael ei amlygu, a mae calon y gweithwyr yn dod i'r amlwg hefyd. Sylwch, y meistr sydd yn deud wrth i oruchwyliwr, dwi eisiau ti roed y cyflog allan yn y ffordd yma. Pam? Achos mae'r meistr isio i'r gweithwyr wybod rhywbeth arbennig am ei meistr. Bod o yn rhoi mewn ffordd arbennig i'r gweithwyr, yn groes i'r hyn maen nhw'n ei ddisgwyl. Achos mi fysa wedi gallu talu mewn ffordd wahanol yn bysa. Cychwyn hefo rhai oedd wedi bod yn gweithio trwy'r dydd, rhaid i talu iddyn nhw, a wedyn mi fysa nhw wedi mynd. A wedyn talu y rei oedd mond i gweithio am awr reit ar y diwedd, a fysa yna neb arall yn gwybod y ffordd oedd wedi penderfynu defnyddio i gyfoeth. Ond na, mae o'n talu yn y ffordd groes i hynny mwyn dangos pwy ydi o. Mwyn dangos i fod o'n dymuno bod yn hael, yn drosben llestri o hael. Achos be mae o'n neud ydy mae o'n rhoi denariws, mae'n rhoi cyflog, yr un darn arian yna, i'r bobl sydd wedi gweithio dim ond yr awr ola. A mae'r cwestiwn yn gofyn, ydy hynny'n codi, ydy hynny'n deg?
ydy hynny'n gyfiawn? Neu ydy o'n anheg? Ydy o'n anghyfiawn? Dyna be mae'r gweithwyr oedd wedi bod yn slafio ers 6 gloch o bora yn feddwl, de. Hold on, di hyn ddim yn iawn. Da ni di gweithio mwy, felly da ni'n heiddi mwy. Ond mae'r meistr yn dweud, na, da chi di cael be oeddech chi yn disgwyl i gael. Dwi di bod yn deg efo chi, dwi di bod yn gyfiawn efo chi. Oeddech chi'n gwybod be oeddech chi'n gael a dwi di roed o i chi. Ond dwi di bod yn fwy na chyfiawn. Chymod pan fyddwn ni yn deud weithiau, neud i helpu efo hyn a hyn. A mae rhywun dweud, dwi'n fwy na parod i wneud. Wel, dwi'n di awgrymu wrthych chi bod bod yr ddameg yma yn dangos i ni dduw sydd yn fwy na chyfiawn. Mae o yn gyfiawn ac yn deg, ond mae o'n fwy na chyfiawn achos mae o'n hael. Mae o'n dangos gras. A mae o'n dangos gras at rai oedd yn gwbl analluog i wneud dim byd dros nhw i hynny. Meddyliwch am y gweithwyr yna. Wel, doedden nhw ddim yn weithwyr nag oedden. Oedden nhw isio bod yn weithwyr, ond oedden nhw wedi bod yn y farchnad trwy'r dydd. Dychmygwch sut oedden nhw'n teimlo. Oedden nhw wedi gallu gweithio, felly doedd gennyn nhw ddim arian. Oedden nhw yn ystyried gorfod mynd adra ar ddiwedd y dydd a deud, sgennau'n byd, sgennau'n pres i roi bwyd ar fwrdd fy nheulu. Mae gennau y teimlad yna i iogrwydd, o gywilydd, o warth, ar ben yr ofn real bod nhw'n methu darparu, bod gennyn nhw ddim y pethau mwyaf sylfaenol iddyn nhw eu hunain ac i'w teulu. I'r bobl driennus yma, sy'n methu gwneud dim byd dros nhw eu hunain, maen nhw wedi methu, mae Duw trwy gyfrwng y ddameg fel petai o'n dod ac yn deud, mi na i roed. Mi na i roed i chi mwy na da chi'n heiddi. Pam? Achos un felly ydw i. Un felly dwi eisiau bod. Ac yn yr Efengyl, dyna da ni'n weld, ynda. Da ni fel dynoliaeth, fel y bobl 5 o gloch pnawn na. Ella da ni'n trio gwneud pethau, ond da ni'n methu. Ac o flaen Duw, da ni'n sefyll ar ddim record o fath yn y byd. Wel, da ni'n sefyll ar record o bechu, o anffyddlondeb, o euogrwydd. Ac yn yr Efengyl, mae Iesu Grist yn dod ac yn dweud, dwi'n gwybod eich cyflwr chi, dwi'n gwybod eich angen dirfar chi, dwi yn mynd i sefyll yn y bwlch. Dwi'n mynd i dalu'r pris am eich methiant, am eich drygioni, am eich anufuddod chi. Dwi'n mynd i dalu'r pris trwy fynd i'r groes yn eich lle chi, a wynebu y pris cyfiawn ar eich rhan chi. Ond os ydych chi'n ymddiried yna ydych chi'n mynd i dderbyn bendith ar ben bendith, gras ar ben gras. A dyna di'r Efengyl, dyna di'r newyddion da, ynde. Nid bod ni yn ennill unrhyw beth gan Dduw, ond bod Duw yn ei ras a'i gariad yn bendithio yn helaeth oherwydd i fod o'n dymuno gwneud hynny. Ac yn cyflawni'r cyfan trwy fab annwyl Iesu Grist. Mae gynnon ni, dwi'n ni'n faint o emyna yn does yn cadarnhau hynny. Dim ond un esiampl i chi. Un o emyna Thomas William Bethesda'r Fro. Pechadur wyf mi welaf, o Dduw ni allaf ddim, rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n euog, o bydd drigarog im. Rwy'n addef nad oes gennyf drwy mywyd hyd fy medd, o hyd ond gweiddi, pechais, nid wyf yn heiddi hedd. Mi glywais gynt fod Iesu, a'i fod ef felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. O derbyn, arglwydd derbyn, fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Mor hyfryd ydy gweld hyd yn oed yn y ddameg hon bod Duw trwy Iesu Grist yn gweithredu mewn ffordd wahanol i'n systema dynol ni o tegwch ac anhegwch, heiddiant a ddim yn heiddi. Mae o'n gweld yn cyflwr ni, a dydy o ddim yn anwybyddu ac yn brwsio'n pechoda ni dan y carpad, mae'n delio nhw
unwaith am byth ar groes Calfaria, ond yna mae o'n bendithio yn rhoi yn hael yn Iesu Grist. Llawer mwy na da ni'n heiddi. Ond y cwestiwn a'r pwynt ola ydy, sut ydyn ni'n ymateb i hyn i gyd? Dwi'n siŵr bod yna nifer o'n ni wedi clywed am waith Duw yn Iesu Grist, wedi clywed am ras Duw o bosib lawer gwaith o'r blaen. Sut ydyn ni'n ymateb i hyn i gyd, tybed? Pa un o'r gweithwyr ydyn ni yn uniaethu â nhw? Tybed ydyn ni fel gweithwyr 6:00 y bore? Yn teimlo, mae yna rhywun wedi chwarae tric gwael hefo ni. Da ni wedi bod yn gweithio'n galad. Da ni wedi byw bywyd da. Da ni wedi bod yn gwneud be ddylsa pobl dda wneud. Ac felly, dylsa ni heiddi rhywbeth. Mae'r agwedd yna i weld yn gyson yn y Beibl, yn dydi? Meddyliwch am y brawd hynna yn hanes y mab a fradlan. Fi di'r un sydd wedi gweithio'n galad. Fi di'r un sydd wedi aros adra hefo'n had a'r mab fenga yma. Y westr yma, fo sy'n cael y llo pasgedig. Di hynny'n mynd iawn, ydy? Mae'n dangos rhywbeth am yn calon ni. Yn dydi? Yr elfen yna o falchder. Yr elfen yna o ddibynnu anna ni'n hunin, a dyrchafu yn hunin. Ac yn gyson yn y Beibl, mae'r arglwydd yn rhybuddio. Achos os na dyna'n hagwedd ni, da ni yn mynd i bellau yn hunin. Oddi wrth gynnig hael Duw o ras yn Iesu Grist. Achos da ni'n meddwl bod yr atab yn o'n ni'n hunin. Yn daioni, yn llafur ni. A mae'r meistr yn ei ymwneud a'r gweithiwr yma sydd wedi bod wrthi am 6:00 o bora yn trio ei berswadio fel bod angen iddo fo feddwl eto am i ymatab o. Adnod 13 ymlaen. Ond atebodd y meistr gyfaill, meddai wrth un ohonynt, nid wyf yn gwneud cam a thi. Ond nid am un darn arian y cytunais da mi, cymer yr hyn sydd i ti a dos ymaith. Rwy'n dewis rhoi'r olaf yma fel i tithau, ond nid yw'n gyfreithlon i mi wneud fel rwy'n dewis am heiddo fy hun, neu ai cenfigen i'w dymateb i'm heilioni. Felly bydd yr rhai olaf yn flaenaf a'r rhai blaenaf yn olaf. Os ydyn ni'n meddwl bod ni i fod ymlaen y cyw pan mae hi'n dod i deyrnas Dduw, yna da ni ddim yn dlodion yn yr ysbryd, na dan. Da ni ddim yn dangos yr agwedd a'r gostyneiddrwydd yna ddylsa fod i bobl sydd wedi derbyn y fath ras yn Iesu Grist. Yn hytrach mi ddylsa ni ddeud, wel, o ran heiddiant dwi fod olaf, ond yn Iesu Grist dwi'n cael bod flaenaf, nid achos fi, ond achos pwy ydy Duw a be mae'r arglwydd Iesu wedi wneud drostai. Mae Llio a Lleici adra yn mwynhau y ddwy ferch sgynnau. Yn mwynhau chwarae gema. Ond yn anffodus, maen nhw'n mwynhau chwarae gema ar yr adegau mwyaf anghyfleus, fel arfer pan mae'n amser mynd i gwely. Ac ar un o'r nosweithiau hynny, mi nath Llio ddod fyny o lawr grisia, ddod fyny hefo gêm Monopoly. A nes i, wel, i ddechrau, dwi'n yn gwybod rheola Monopoly i ddysgu chdi, ond wedyn, dros yr wsnosa, mi nes i sylwi bod pres, bod arian Monopoly i weld ym mhob man. Ac ar un pwynt mi nes i orfod stopio Lleici rhag mynd â arian Monopoly hefo hi i'r ysgol i dalu am ffrwytha. A nes i orfod egluro, yndi mae o'n rhyw fath o bres, ond ydy o ddim yn bres addas yn y byd go iawn. Pan da ni'n meddwl am yr llwyddiannau ni mewn bywyd, pan ydyn ni'n meddwl am y daioni neu'r heilioni da ni wedi ddangos tuag at bobl eraill, peth peryg ydy meddwl na dyna'r currency sydd angen i fynd at Dduw i gael derbyn gwobr ganddo fo. Mae o'n currency anghywir. Mae Duw yn dangos gras, nid yn ymwneud â ni yn ôl yn heiddiant, a diolch am hynny. Ella na nid fel y gweithwyr 6:00 y bora, ydyn ni yn teimlo.
Ella'n anhytrach na meddwl bod ni'n heiddi rhywbeth, bod ni'n teimlo fel gweithwyr 5 o gloch y pnawn. A bod ni wedi cael yn llethu hefo'n methiant ni. Ella bod ni'n teimlo gymaint nad ydym ni'n heiddi dim byd, bod ni hyd yn oed wedi cychwyn meddwl, dwi'n hyd yn oed yn gallu meddwl bod Duw yn mynd i roi unrhyw beth o'i ddaioni mi. Pwy fysa'n gwneud unrhyw beth da i mi? Ella bod chi'n edrych ar bobl eraill ac yn meddwl, wel, maen nhw yn llawn donia a galluoedd, ond dwi ddim. Dwi wedi gwneud llanast o fy mywyd. Pawbaeth sy'n na i mi. Drychwch ar Iesu Grist. Meddyliwch am y wers sydd i'w chael yn y ddameg hon. Os ydych chi yn bobl 5 o gloch y pnawn ac yn meddwl, dos o ddim gobaith i mi, dos gyda i ddim byd o mhlaid i, mae yna un sydd â diddordeb yn chi. Mae yna un sydd wedi gwneud pob peth posib i gydnabod eich methiant a'ch anallu chi, ond i ddweud, diolch moch, dwi wedi sortio hynny allan, ti ata i. A nathwch chi sylwi y gweithwyr yna am 5 o gloch. Cyfan, mae'r meistr yn ei ddeud ydy, ewch wi hefyd i'r wynllan. Dyn nhw'n gwybod beth maen nhw'n mynd i gael. Cyfan maen nhw'n wneud ydy ymddiried yn llwyr yng nghymeriad y meistr. A dyna, yn y ffordd fwyaf syml, ydy ffydd yn yr arglwydd Iesu. Ella bod yna lot o ddryswch yn y meddyliau ni ynglyn â beth sy'n digwydd i ni, beth sydd wedi digwydd yn bywydau ni, a da ni methu gwneud synwyr ohono fo. Mae'n iawn. Ydych chi'n gorfod cael yr atebion i bob peth. Ildiwch eich hunin yn llwyr i'r arglwydd Iesu. Ac wrth i chi wneud hynny, mae i addewid o yn fendigedig. Mi ddaw o i fyw ynoch chi trwy'r ysbryd glân. Mi wneith o roi nerth o'r nefoedd i'ch galluogi chi i gychwyn delio hefo problemau mawr eich bywyd chi. Fyddwn ni byth yn cael bywyd di-draffath fel Cristnogion ar y ddeiar hon, ond mae'r arglwydd yn rhoi diaddewid y bydd o trwy ysbryd yn bresenoldeb parhaus. Mi fydd o trwy waith gorffenedig Iesu Grist yn derbyn ni, yn blant anwyl iddo fo'i hun am byth. Ac felly hyd yn oed os da ni'n wael ac yn gweld marwolaeth yn nesau, mae gennym ni'r diogelwch yna o fywyd tragwyddol, nid oherwydd bod ni'n ei heiddi fo, ond oherwydd bod Duw yn dda, yn rhoi yn hael, a bod yr arglwydd Iesu wedi gwneud y cyfan, ac yna yn yr efengil yn deud, dowch o'ch llanast, dowch o'ch methiant, dowch o'ch euogrwydd, trystiwch yno i, ac yn be dwi wedi wneud, a derbyniwch o fy heilioni di-gyffelib i. Wrth i ni ystyried ni'n hunin, yn hymateb ni i'r Duw sydd yn gyfiawn, yn darparu, y Duw sydd yn dangos daioni a heilioni rhyfeddol, dowch i ni fod yn barod i ymateb mewn ffydd, i drystio yn Iesu Grist, ac yn hytrach na bod yn genfigennus, yn falch ac yn feirniadol, dowch i ni weld gwaith gras Duw y mywydau pobl o'n cwmpas ni a deud diolch. Diolch bod gynnon ni'r fath newyddion da. Diolch bod gynnon ni yn yr eglwys y prawf digamsyniol yma, bod yn Duw ni yn dduw hael, yn dduw llawn gras, ac yn Iesu Grist bod o yn ei ddangos o mewn ffordd hyfryd, fel y gallwn ni hefyd rannu y newyddion gorau erioed i'r byd o'n cwmpas ni. Clod i'w enw. Amen. Dewch i ni ganu felly, wrth i ni ddiweddu ein gwasanaeth. Canu am Iesu Grist, rhif 185 yn y llyfr yma. Canu am Iesu Grist, i fawredd o, a'i ras o. Iesu, nid oes terfyn arnat, mae cyflawnder maith dy ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfwn ganwaith nag i'w mhechod cas. Fyth yn anwyl, meibion dynion mwy athgar. Ti faddeiaist fil o feiau i'r pechadur gweithau ryw. Arglwydd, maddau eto'i minnau, ar faddeiant rwyf yn byw.
dy unig heiddiant yw ngorfoledd i am grym. Oherwydd yr ydych yn gwybod am ras ein harglwydd Iesu Grist, fel y bu iddo ac yntau'n gyfoethog ddod yn dlawd droso chwi, mwyn i chwi ddod yn gyfoethog drwy ei dlodi ef. Diolch am ras, diolch am heilioni, arglwydd gweithio trwy dysbryd glân, i'n cymell ni, i'n sancteiddio ni, i'n harwain ni, am yr wythnos sydd yn dod, yn rhyfeddu at ras ein harglwydd Iesu Grist. Mwyn denw. Amen.